MLA Dorsing Ronghang a-quarter along jirlo apor arloso kepon alam keklang. MLA Dorsing Ronghang a-quarter along jirlo apor arloso kepon alam keklang. Kopi koson pensi MLA Dorsing Ronghang Diphu official residence along mate Dorsing Ronghang kangthirjir a-quarter ahem along jirlo apor arloso alam keklang roklo. Isi manpeng kedo ahem mate isi kangthirjir ahem along komat atumsi lapuson otlangno asai keklemdamlo. Lapuson jirlo phirlo apor ahut komat abangphu komat abangphi atumsi Dorsing Ronghang official residence quarter along otlangno alam ke kachepadodamlo. Kedamtang apor arni ta MLA Dorsing Ronghang ke akorpi pen atepo angbong a-ot-e pen phone kachingki alamthe social media lapen print media portal news along anta biar pen auto alam hur chodot anpenlo. Bonta chiklo jonni jonthom aphi non puthot MLA Dorsing Ronghang Diphu official residence along puthot kopi koson pensi jirlo apor arloso alam ke keklang thuroklo. Lake manghu meme alam binong lapen therak meme hijim meme alam. Kopi koson pensi MLA Dorsing Ronghang Diphu official residence along jirlo porphai 12 apor malom arloso kepon alam ke keklang roklo. Angton pen chethanpon sinang. Nelitum Karbi Daily News Channel along birta nangkepale ateng ke Thangthang niphai 15 aningve ajo porphai 12 apor malomsi Diphu arongsopi along kedo MLA Dorsing Ronghang official residence along mate Dorsing Ronghang a-quarter along arloso keponthu abirta kaike amat Diphu malom kedo cheroktok apherangke lapen organization atum birta longdunlo. MLA Dorsing Ronghang official residence along arloso kepon pu pherangke lapen organization atum birta longsi tongsekot pen adim aklong an paledunlo. Bangso apor adihu birta kelong ateng ke ahok chekokdetlo. MLA Dorsing Ronghang official residence along ajo jirlo porphai 12 apor arloso kepon ke ahokpet alamlo. Bangso a-video along nanglitum kopilo ketheklong? Lake MLA Dorsing Ronghang Diphu official residence along ajo jirlo porphai 12 apor police amotor along arloso kethappon ahut amohorlo. Lapen bangso adihu arloso kethappon ahut quarter arlo lapen hong anta light pamet-et. Bonta MLA Dorsing Ronghang official residence mate quarter along organization lapen pherangke atum aphan police lapen MLA Dorsing Ronghang official residence along kedo abangphu atum quarter arlo palutdam longledetlo. Lapen komat abangphu abangphi atumsi lapuson MLA Dorsing Ronghang official residence along ajo phirlo porphai 12 apor otlangno asai kachoklem ma? Diphu along kedo organization lapen pherangke atum kapangthek ponji aphan bor-iponpiklo. Bonta police lapen MLA Dorsing Ronghang official residence along kedo abangphu Samuel Ronghang lapen Edwinson Terang atum pherangke lapen organization atum aphan arlo palutdam longledet. Isi kamanghu meme alam abang ke kopi asailo ajo jirlo porphai 12 apor le kangthirjir a-quarter along arloso kepon nangji. Official asai do pulotangte anerlosi klemdam nangji ke ajo jirlo porphai 12 le official asai keklem nangji kali. Lapen official asai keklemdam nangji apor ta do. Kopi apotsi ajo phirlo le quarter along arloso keponlo lapen komatlo labangso otlangno asai MLA Dorsing Ronghang official residence along keklemdam lapen kopi apotlo pherangke atum aphan quarter arlo palutdam longledet ke? Komatlo kechokche, komatlo adai kedo lapen komatlo anongno kedo? MLA Dorsing Ronghang si kechokche ma mate Edwinson Terang pen Samuel Ronghang lo kechokche? Lapen kopi apotsi MLA Dorsing Ronghang a-quarter along kedo abangphu Samuel Ronghang aphan pherangke atum klardak alamthe karjupon ahut than pachini pamemedetlo? Kopi apotsi Samuel Ronghang pherangke atum aphan arlo palutdam longledetlo? Kopi apotsi Samuel Ronghang pherangke atum karjupon ahut aning thihaklo? Kopi apotsi Samuel Ronghang pherangke atum alogo lapen aphone thengpiphitlo? Laso along komatlo kechokche? Kopi apotsi Edwinson Terang aphan quarter arlo palutdam longdet le pherangke lapen organization atum aphan ke quarter arlo palutdam longledetlo? Edwinson Terang komat amonitlo? Bangso along komatlo adai kedo? MLA Dorsing Ronghang si adai kedo ma mate quarter along kedo abangphu atumsi kechokchelo? Bangso alam ke aputhak Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang ahin pen kopilo kipu? Thangnat akangsai ta pipelo ma? Dr. Tuliram Ronghang Team Karbi Anglong kachari pon pen penang an kachingthur dolo. Team Karbi Anglong anong nam penang an dolo. CEM kachepaduk ajoine. Bonta Team Karbi Anglong amember mate MLA Dorsing Ronghang aphong aphong arloso alam ke rat angno therak meme hiji meme alam keklangdet aphi ta Team Karbi Anglong atum pen Dorsing Ronghang aphan kang avelo. Thangthang niphai 15 aningve MLA Dorsing Ronghang official residence along arloso kepon alam keklang rok ke MLA Dorsing Ronghang Team Karbi Anglong aphan kelang plot ajoksi aphong aphong arloso alam ke kachepadolo. Lapen Dorsing Ronghang si Team Karbi Anglong atum aphan hiji meme anongno kejolo. MLA Dorsing Ronghang official residence along alam keklang ajo pherangke lapen organization atum angton pen kachiniponji aphan bor-ilo. Bangso ahut police atum menmen adim aklong paledunsi bangso aphuthak police atum si cheparideng pondetlo. Police atum pen pherangke atum aphan khamkhe thipsi quarter arlo palodam longledetlo. Pherangke lapen organization atum aphan police lapen Samuel Ronghang lapen Edwinson Terang atum kekhamkhe thip ajok kopi kosonma, komat atumsi lason jirlo apor keklem ma angton pen chinipon pame longledetlo. Bonta isi kachinipon ke MLA Dorsing Ronghang official residence along ajo jirlo apor arloso ponveklo. Lapen arloso atum aphan police atumsi cheparideng pondetlo pusi birta ripdunlong. News Desk Report, Karbi Daily News. Ho lake, ha lake, arloso ta dolo, ho lake. Gari arlo dolo bo. Thana, thana de. To, la, di tha, di tha, di tha. Ro, ro, ro. Eneka নহয় দে, এনেকা নহয় দে। গাড়ী, গাড়ী, গাড়ী। নাই, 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 এইটো থানাত যোৱা নহয় দেই। নাই, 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 এইটো নহয়। Sir, sir, আপুনি কৈ দিয়ক, ছাৰ। অ, ছাৰ, আপুনি কৈ দিয়কচোন। Sir, sir. মই কম, অ, ছাৰ, অ, ছাৰ। অ, ছাৰ, কি হৈছে, ছাৰ? কি হৈছে, ছাৰ? আৰে, মই কোৱা নাই, মই সোধা নাই, বাবা। মই যাই আছো। ছাৰ, আপুনি জানে, ছাৰ, কি জানে, ছাৰ? আপুনি কৈ দিয়ক না। ছাৰ, মই বৰ্তমানে ইনকুৱাৰী কৰিহে ছাৰ, ছোৱালী কিমানজন আছে, ছাৰ? এজনে আছে আৰু ভাল পোৱা পুৰি আছিলে, এজনে আছিলে, দুজন আছে, ছোৱালী দুজন, আমি দেখিছো তো। আপোনালোকে বলক, থানাত বলক। আমি দেখিছো দুজন। লাফি উঠিছে দেই। এইটো এনেকুৱা মিডিয়া নহয় তো, এজনী ছোৱালী তাইৰ কি হৈছে, কি হোৱা নাই, ফাৰ্ষ্ট ইনভেষ্টিগেশ্যন হ'ব। হ'লেও দেখিব লাগিব। যি হ'লে হ'ব, নহ'লে আমি নহয়, ছাৰ, এইটোতো, ছাৰ, এইটোতো পলাই যাব পাৰে, ছাৰ, এইটোতো। পলাই যাব যদি মোৰ ৰেছপনচিবিলিটি। অ, অ'কে। ঠিক আছে, ঠিক আছে, ঠিক আছে, ঠিক আছে। Okay, thank you, sir. Okay, sir, okay, okay, thank you. Sitame labang le non nangli abangke nelitum abangke nangchiningri nanglo. Alanglitum lang ingtung. Oh, lang ingtung, chingki dam ingtung. Nelitum areng apaphui ta kali. Kopilo aju la-an apor ke kevang kan? Kali nelitum ke duty lo, son pulo tangte. Athema dak Karbi Anglong ke problem pik. Kemes, keheno dak adim ke tum kema mesen na bori de. Pena bangun, pena ba. Pena kila tum kali pena apor. Non nelitum non exactly nelitum kopima situation. To, tono, tono. Kali lapu kali, media tono, tono. Kali ti laheri nang. Tono, no. Laheri media si. Tono, tono, no. Kumara tum si arlo dolo sa. Chini le ne thangta. Oh, chini pa nelitum an kipa na. Oh, tono, no, jo. Oh, sir, nelitum nangkarju ke aja sir nangthan nangji, sir. Aja le nangli nangthan ta ke no alam nangthan thede choklo. Nangli ke chini an alam nangthan de choklo, sir. Aning kachedok atum pu, sir, ko mara quarter along si dolo, sir. Nangpachini nangthan te, sir, laso aputhak. Nangli kuson arjure si, kuson arjure si. Nangli chini, nangli chini, nangli budi arju manda. Kali nangli kuson arjure si. Oh, kuson arjure si. Nangli kuson arjure si. Oh, kuson arjure si nangli. Kuson arjure si, kuson arjure si. Jo, jo, media kan dalam son lagi. Oh, sir, nangli nangchingki lu people lo, sir. Sir, kepatu lo ma, sir. Sir, kepatu si patu jo lo ma, sir. Jo, laphan arju pino. Laphan arju pino. আহিব দিছে, কি কাৰণত বা? Laphan arju pino. Sir. আহক, ইয়াতে আছে। অহাকালি যে আহিব দিছে, কি কাৰণত বা? কোনে কৈছে? মইতো তেখেতে কৈছে। মইতো শুনা নাই, মই বুজি পোৱা নাই। নহয়, আপুনিতো ভিতৰত আছে, কিবা এটা কওকচোন, কি হৈছে? আমাৰ পুলিচ আহি আছে, লেডিজ পুলিচ আহি আছে। কোনোবা ছোৱালী এটা আছে, হয়, হয়। লেডিজ পুলিচ আহিলে আমি নহ'লে তেখেতে ছাৰ, এতিয়া বৰ্তমান আমিতো চাব পাৰিম, যাব পাৰিম, ছাৰ। নহয়, নহয়, লেডিজ পুলিচ নোহোৱাকৈ নহ'ব। আমাৰ কোনো যোৱা নাই ভিতৰত, আমি চব বাহিৰত আছোঁ। ছাৰ, আমিতো ডিটেইলছ আমি জানিব বিচাৰিম, ছাৰ। আমাৰ লেডিজ পুলিচটো আহক, তেতিয়া আপোনালোকে যাব। নহয়, গেটটো বন্ধ কৰি থৈ দিছে, মিডিয়াটো আছোঁ বৰ্তমান, আপুনিও দেখি আছে। নাই, সেইকাৰণেতো লেডিজ পুলিচটো আহক। ভিতৰত যাবলৈ দিয়া নাই। অ, কোনো যোৱা নাই ভিতৰত, চব বাহিৰতে আছে। নাই, ছাৰ, আমিতো যাব পাৰিম, ছাৰ। না। একচুৱেলি আমিতো যাব পাৰিম, ছাৰ। যাব পাৰিব, আমিও যাব। অলপ ৱেইট কৰক, অলপ ৱেইট কৰক। নাই, ছাৰ, আমিতো ইমান ৱেইট কৰিব নোৱাৰিম, ছাৰ। আমাৰ আমি ৱেইট কৰি আছোঁ, আপোনালোকে কিয় ৱেইট কৰিব? ছাৰ, আমি ৰিচেণ্টলি নিউজটো পাব লাগিব, ছাৰ, এইটোতো। পাই যাব না। হ'ব, ছাৰ। অলপ ৱেইট কৰা। Salam lele lagi, image lele lagi. Nangli dak cherap do ma pulo lagi. Hello, neli dak thangta kacherap ave. Nelitum dak thangta kacherap ave. Nelitum dak thangta kacherap ave. Muthe nanglitum son son birta karjulong son si neli dak kelutdunlo. De nangtum nahana palong de mar palong. Te nelitum ke lake nanglitum free kenelo, nelitum ke lake nanglitum pu charge. Independent, nelitum ke hok ta damnon, hok ta damnon. Nelitum ke lake palong te. Si nangli thana padunlong de. Kali, kali. Nangli ke kevang ahut pen police agari abang si vang, non kevang ahut police agari si vang. Kopi pulo labang lo. Jongsi kevang ahut nangli ke police agari abang si vang. Kedam ahut ta. Nangli kacherap dunlo bo alangliphan. Kerai dun ma. Neli si kerai dun, pulote lake nangli pi mana kejor. Kali, nanglitum information nang lasi di, for the further action, kali, for the further investigation nanglitum pima report lo ilong leta nanglitum abang. Nangli police amonit ma? Neli police amonit kali, neli. Ante nangli koson pensi nang police agari nangdun nanglong lo? Police amonit kali, amonit kali. Ante koson pensi police agari nangdun nanglong lo? Komat information nangpile nangli police agari along nangdun ke? Kopi ha? Komat si information nang hanang lake dolo, sources pulote lake dolo. Sources pulote nang lake dolo. Sources komat ma, neli nangli thana kethanji lake neli. Hello, sources komat lake neli methang, lake neli methang, lake secret lake. Kali sita secret. Secret pulote nangli. Sources pulote kopi lake neli te neli. Dai klar lo. Koson si nangdun lo? Kopi pulo nangdun? De. Chok lo he. Cholo to. Pulote lake neliphan nanglitum pima nangjoin nangjong chok thana ave. Nangli men koson ne? Oh, neli men Edwinson Terang. Edwinson Terang, eh? Edwinson Terang. Te nangli hem ke? Nangli han ludun longlo ke kopi ke? Lake neli chinine. Kali kopi birta lo longdun nangli kelutdun. Anuttin ta birta arjulong ahut si kelut damlo, lasi anuttin ta neli ta pura thaksi neli ta kelut damlo, kelang damlo. Kali media aphan. Te nangli hem konatlo? Aphan nangpalut longlo kopi apotlo? Kali la kopi pusi neliphan nangpalut, nangpalut longlo ma ke lake neli. Kali nangli. Nangli kacherap dokok pusi nangphan palut longlo ke halo. Neli ha kacherap do pu matha pulote labang nanglitum matha det. Thang ni ngoi ave. Di, neliphan pima nong nong nangkejok kangtung nanglitum nangjotung pute nangjo tame. Tame nangliphan nangpalut bom, nelitum kadokave ke lutji aphan. Lake neli chinidetlo labang. Nangli kecherap ke thetan do. Nangli kecherap do si palut longlo. Arloso men. Nangli hadak arlo lutdun longlo pone arloso. Chini, neli ke pinso men chini. Ta nangli arloso hadak do pu nang chinilo. Chinidetlo labang ke. Kali kopine do si palut longlo. Oh, lalu nanglitum pini.